тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӑҫта мӗнле объект хӑпартаҫҫӗ? Кашни тапхӑр хӑҫанччен пырать? Малашне республикӑра пурӑнакан кашни ҫын кун пирки пӗлме пултарать. Ҫемье сӑнӳкерчӗкре сӑнарланчӗ. Ӗмӗте Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пурнӑҫларӗ. Боксер кун-ҫулӗпе сенкер экран урлӑ паллашма пулать. Ҫынсем, легендӑсем ярӑм Валерий Львов ҫинчен ӳкернӗ фильмпа пуянланчӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн министрсем тепӗр хут тӗл пулчӗҫ. Черетсӗр иртнӗ ларура икӗ ыйту пӑхса тухрӗҫ. Пӗри регионти строительство ӗҫне тимлессипе ҫыхӑннӑ, тепри ҫитес виҫӗ ҫулта ҫынсене медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси ҫинчен пулчӗ. Кемеровӑри хӗллехи чие суту-илӳ центрӗнчи пек хӑрушӑ пушар ан тухтӑр тесен пирӗн строительство ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ тапхӑра тимлӗхре тытмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енри строительство министерстви сӗннӗ йышӑну вырӑнлӑ, усӑллӑ пулни ҫинчен каларӗ вӑл. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра пурӑнакансене малашне ӑҫта мӗнле строительство объектне хӑпартнине, кашни тапхӑр хӑҫанччен пынине пӗлме пултарӗҫ. Застройщик яваплӑхӗ вӑл саккуна пӑхӑнни ҫинчен пӗтӗмӗшле информаципе кашниех паллашма пултарӗ. Чӑваш Енри строительство министрӗ Павел Данилов та ку регионти строительство ӗҫӗсене туллин тимлеме паракан документ питӗ пӗлтерӗшлине палӑртрӗ. Тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерекен строительство пурнӑҫлакан объектсен реестрне регионти строительство министерствин официаллӑ сайтне вырнаҫтарӗҫ. Регионти патшалӑх строительствине тимлекенсем вӗсен докуменчӗсене тӗрӗслӗҫ, инспекторсем вырӑна тухӗҫ. Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен программӑна ҫитес виҫӗ ҫула йышӑнчӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта республикӑра пурӑнакансене ытларах диагностика ирттерме май парасса шанаҫҫӗ ҫак документа пахалакансем. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе пӑхса хӑварнӑ медицина страхованийӗн ҫӑмӑллӑхӗсене ҫӗнетнӗ, нумайлатнӑ. Компьютер томографийӗпе тӗрӗсленме, усал шыҫӑпа чирлекенсене стационарта сипленме тата ытти енӗпе улшӑнусем кӗртнӗ. Пӗтӗмӗшле тепӗр ҫула 158 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пӗр ҫын пуҫне 17 пин те 973 тенкӗ лекет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ тӗлне ҫӗнӗ фильм. Ҫынсем легендӑсем ярӑм Валерий Львов совет боксерӗ ҫинчен ӳкернӗ фильмпа пуянланчӗ. Унта тӗнче чемпионӗн спортри ҫулне, унӑн ӑсталӑхне тата ҫитӗнӗвӗсене кӑтартса панӑ. Премьерӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Мухтавлӑ спортсмен Валерий Константинович Львов чӑваш ятне тӗнче шайӗнче ҫӗклеме пултарнӑ. 14 ҫултанах боксра ӑсталӑхне туптанӑ каччӑ Валериан Соколов ентешӗ пек пулма ӗмӗтленнӗ. Парӑнмасӑр хатӗрленни, хӑюлӑх тата чӑтӑмлӑх унӑн тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртме май панӑ. СССР ҫамрӑкӗсен чемпионатӗнче Валерий Константинович чи лайӑх боксер ята тивӗҫнӗ. 1975 ҫулта СССР халӑхӗсен спартакиадинче ҫӗнтернӗ. 1978 ҫулта вара тӗнче чемпионӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхне тумхахлӑ ҫула парӑнтарса мӗнлерех утнине Валерий Львов фильмра хӑех каласа парать. Два нокдауна сразу видно, что и, э, и дает победу Видуяну преимущество Рэй Леонарду. Вот и все. После этого я более, конечно, расстроился. Как говорится, чуть там плакал, как говорится. Фильмра интервьюпа пӗртанах архиври сӑнӳкерчӗксемпе видеосене те усӑ курнӑ. Аслисем ҫеҫ мар, ачасем те хапӑл туса йышӑнчӗҫ ӑна. Эпӗ те Львов пек чемпион пуласшӑн. Фильм мухтавлӑ ентешсене халаллакан 2022 ҫулта та куракансемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков. Тӗрлӗ истори пулӑмне упраса хӑварма пулӑшакан, паллӑ та сумлӑ ҫынсен сӑнарӗсене ӑруран ӑрӑва куҫма май паракан, чыспа хисепе сӑнлакан мухтав палли медаль. Кӑҫал Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене чавма хутшӑнакан ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулнӑ май асӑну медалӗсене чылай тыл ӗҫченӗ тивӗҫрӗ. Ҫак асӑну медалӗсене калӑплаканӗ вара Раҫҫейри паллӑ скульптор, медальер Геннадий Провоторов. Унӑн ӗҫӗсем хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑрса тӗрлӗ пулӑма сӑнласа паракан илем палли. Ҫак кунсенче скульптор Чӑваш Ене ҫитрӗ. Геннадий Иванович Провоторовӑн куравӗ Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче уҫӑлчӗ. Тӗрлӗ техникӑна пӑхӑнса пурнӑҫланӑ медальсем, плакетсем илемӗпе тыткӑнлаҫҫӗ. Медальер хӑйӗн пурнӑҫӗнче икҫӗре яхӑн медаль калӑпланӑ. Кашнине юратса пурнӑҫлатӑп тет автор. Уйрӑмах историпе ҫыхӑннӑ медальсене хумхануллӑ, ҫав вӑхӑтрах ӑшӑ кӑмӑлпа пурнӑҫлатӑп, палӑртать Геннадий Провоторов. Кун пек чухне историне тӗплӗн тишкерме тивет, ку вара яланхи шырав. Пирӗн республикӑра ҫакӑн пек тава тивӗҫлӗ халӑх ӳнерҫи, медальер килни питӗ чыс. Тата хӑйӗн ачисемпе пире тӗслӗх парать. Пирӗн ӳнерҫӗсе, пирӗн медальерсе ҫакна тума. Ну, ку урӑхла каласан, халӑхсем пӗрле туслӑ Российӑра пурӑннине кӑтартса парать. Пирӗншӗн питӗ пысӑк тӗслӗх. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑнакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ медальпе те автор чылай вӑхӑт ӗҫленӗ. Нумай вулама, чылай сӑнӳкерчӗке сӑнаса тишкерме тивнӗ Геннадий Ивановичӑн. Кураври экспонатсене тишкерме чылай халӑх, ӳнер тытӑмӗнче вӑй хуракан пултарулӑх ҫыннисем пухӑннӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитрӗ. Медале кун ҫути парнелеме кӑмӑл тунӑшӑн тав сӑмахӗ каласа сумлӑ медальпе чысларӗ. Курава килекенсем те уявпа кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Геннадий Иванович тематикӑпа темӑсемпе ӗнтӗ мӗн ҫинчен калас шухӑшпа нумай-нумай енпе ӗҫлет. Чаплӑ ҫынсем, поэтсем, писательсем, художниксем ҫинчен ӳкернӗ медальсем пур. Унтан спорт пирки пур, унтан тата олимпийский движени ҫинче, олимпи вӑййисене тата нумай-нумай темӑсем. Курава пухӑннисем паллӑ скульпторпа ҫывӑхрах паллашма, унӑн пултарулӑхне тишкерме хавас пулчӗҫ. Сӑмах май, Геннадий Иванович ӳнер ӑсталӑхӗнче ҫеҫ мар, литературӑра та хӑйӗн тӳпине хывнӑ. Медаль тата ытти ӗҫсенче сӑнласа парайман пулӑмсене шурӑ хут ҫине шӑрҫалатӑп тет вӑл. Курава килекенсем шӑпах та сӑвӑ пуххипе те паллашма пултарчӗҫ. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Сӑн ӳкерчӗк пурнӑҫри тӗрленчӗк. Вӑл иртнӗ куна пулӑма куҫ умне кӑларать, аса илӳ авӑрне путарать. Ҫӗнӗ Шупашкарти Ярослав Котляров та шӑпах ҫапла шутлать. Сӑн ӳкерчӗк сарӑхма пуҫланӑ пулсан та яланах чуна ӑшӑтать. У нас Ярослав Котляров мечтает о семейной фотосессии, ну, несомненно, и который ему три года. Я думаю, что замечательное желание, мы, конечно же, обязательно это реализуем. Ӗмӗчӗ чӑнах та аван. Виҫӗ ҫулта кӑна пулин те ҫемьене сӑн ӳкерчӗкре курасшӑн, упрасшӑн. Ҫак асамлӑ вӑхӑт, ҫак ӳсӗм ӗмӗрлӗхех ӳкерчӗкре сӑнланчӗ. Шур сухаллӑ Хӗл Мучи вырӑнне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пулчӗ. Котляровсем ҫемьепе кӑна мар, Олег Алексеевичпа та сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Пурте хаваслӑ, пурте телейлӗ. Паян фото ӳкернӗшӗн савӑнатпӑр. Вӗсем яланах асӑмра пулӗҫ. Ярославӑн аслӑ пиччӗшӗ тата икӗ аппӑшӗ пур. Республика ертӳҫи Олег Алексеевич кашнинех Ҫӗнӗ ҫулпа саламларӗ, парнепе хавхалантарчӗ. Сӑмахран, Артем футбол кӑмӑллать. Иртнӗ ҫулта вӑл чи лайӑх хапхаҫӑ ята илнӗ. Олег Алексеевич ӑна хапхаҫӑ тумтирне парнелерӗ, ӑнӑҫу сунчӗ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев виҫӗ ача ӗмӗтне пурнӑҫларӗ. Вӗсем пурте кӑмӑллӑ юлнине палӑртмалла. Тӗл пулу кашни шӑпӑрлана хавхалантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Кашни халӑхӑн хӑйӗн ҫывӑх ҫыннине пулӑшмалли ырӑ йӑла пур. Тӗслӗхрен, эпир чӑвашсем пӗрле пуҫтарӑнса камшӑн та пулин пӗр-пӗрне йывӑр ӗҫе пурнӑҫланине ниме тесе палӑртатпӑр. Пӗрле пуҫтарӑнса тӑрӑшсан йывӑр ӗҫ те ҫӑмӑллӑн пурнӑҫланать. Ҫавӑнпа та Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акци те пирӗншӗн питӗ ҫывӑх. Вун-вун ачана асамлӑха ӗненме пулӑшрӗ. Шупашкарта пурӑнакан тӑхӑр ҫулти хӗрачан та ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Вӑл Хӗл Мучирен планшет ыйтса ҫырнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи общество канашӗн председателӗ Наталья Партасова тӑхӑр ҫулти чиперккен ӗмӗтне пурнӑҫларӗ. Ну все, давай, все, принимай давай. подарок от давай, Деда Мороза. Давай, держи, то, что просила, Будь умничкой, да. расти большой, только на пятерке учился, училась, чтобы и маму радовала. Сергеевсен ҫемйинче тӑватӑ ача ҫитӗнет. Елена Владимировна пепкисене пӗчченех пӑхса ӳстерет. Ҫемьере укҫа-тенкӗ ҫитсе пыманран хаклӑ япаласем туянма май ҫук. Ҫавӑнпа та тӑхӑр ҫулти Евгения асамлӑха ӗненсе Хӗл Мучирен планшет ыйтса ҫырнӑ. Малашне уроксене тума та ҫӑмӑлрах пулӗ. Тӗрлӗ конкурссене хутшӑнма та май пур. Ощущение вот действительно, как будто мои желания исполнили. Туйӑмсем ман ӗмӗте пурнӑҫланӑ пекех, савӑнӑҫ вӗсемшӗн. Пӗчӗккине конструктор парнелерӗҫ, унӑн ӗмӗчӗ мар-ха, вӑл савӑннӑ. Куратӑр ӗнтӗ, паян пирӗн каҫхине мӗнпе аппаланмалли пур. Пӗчӗк хӗрача тухтӑр пулма ӗмӗтленет. Аслисенчен тӗслӗх илсе вӑл ҫынсене телей парнелеме тата асамлӑха ӗненме пулӑшасшӑн. Парне чи япӑх кӑмӑл-туйӑма пӗр самантрах сирсе яма пултарать. Чунра савӑнӑҫ, асамлӑх туйӑмӗ вӑратать. Парнесем йышӑнма эпир пурте юрататпӑр, кӗтмен ҫӗртен пулсан пушшех те. Ҫынсене мӗнлерех парнесемпе хавхалантарса курнӑ-ха тата Ҫӗнӗ ҫулта мӗн кӗтеҫҫӗ? Ҫакна пӗлес тесе эпир ыйтӑма тухрӑмӑр. Эсир Ҫӗнӗ ҫул мӗнле кӗпепе кӗтсе илесшӗн? Ҫӗнӗ ҫула кӗпе илсе курнӑ ҫӗнни? Паллах, кашни ҫул Ҫӗнӗ ҫул тӗлне ҫӗнӗ кӗпе туянма тӑрӑшатӑп. Мӗншӗн тесессӗн Ҫӗнӗ ҫул вӑл пирӗн ҫемьен чи пысӑк уявӗсенчен пӗри. Ҫавӑнпа та уява хитре тӑхӑнса кӗтсе илес килет. Ҫӳҫе те хитре прическа тӑвас килет. Мӑнук патне каясшӑн-ха, шапка пек килтӗм-ха. Ман ҫулта уже эп любой, любой кӗпепеле, любой тумтирпеле эп ман халь, хальхи вӑхӑтра эп хитре. Ҫӗнӗ ҫултан мӗн кӗтетӗр-ха вара? Ҫӗнӗ ҫулта ӗнтӗ, паллах, мӗн пур ыррине кӗтетпӗр. Сывлӑх пултӑр пурин те. Сывлӑхӗ пулсан, хамӑр тӑрӑшсан ытти йӑлтах пулса пырать. Да, кӑмӑл пултӑр, семье пӗрле пултӑр. Вот самый телейӗ ҫав пултӑр. Сывлӑх сара пултӑр. Пурте хамӑн юлташсем, тӑвансем сывлӑхлӑ пулччӑр, йӗркеллӗ пулччӑр. Мӗн кӗтетпӗр? Лайӑххине кӗтетпӗр. Тепӗр ҫул ҫитес ҫул пирӗн лайӑх пултӑр, чирсем иртсе кайччӑр, пенси пӑртак ӳстерччӗр. Эсир ытларах парнесем йышӑнма е хӑвӑр парнелеме юрататӑр? Ӗнтӗ парнесем йышӑнма. Парнесем йышӑнма лайӑхах, конечно. Ну, эп юрататӑп ытларах хам парнелеме. Парне вӑл хире-хирӗҫле. Сана парнелеҫҫӗ, эс парнелен. Вот ҫавӑн пек кӑмӑллӑрах. Йышӑнма, конечно. И парнелеме юратап. Иккӗшне те пӗрле. Илме те юратап, пама та юратап. Халь, наверное, больше парнелеме юратап. Йышӑнма та и парнелеме те. Йышӑнма та юратап, пама та юратап парне. Парне парсан тасалӑх, сывлӑх килет пурне те. Сирӗн шутпа чи паха парне вӑл мӗн? Ман шутпа чи паха парне вӑл ачасем, внуксем тӗрӗс-тӗкеллӗ пулни. Чи паха парне, конечно, упӑшка юратни маншӑн. Ытла хаклӑ мар япала, тата хӑвӑн ӑшӑ кӑмӑлу. Пирвай ӑшӑ кӑмӑллӑх мана хисеплеме калани. Ну, конечно, может быть, парне пӗрле пултӑр. Хам та ҫапла. Юрату. Тимлӗ, пӗрне-пӗри килӗштерни, килӗштерсе пурӑнни вот самый лайӑх парне. Турӑран сывлӑх. Ҫын санпа калаҫнӑ чухне кулса савӑнса тӑрать вӑл парне. Ыттине ӑна илме те пулать, мӗн те пулать, анчах та ҫын ӑшӑ кӑмӑлне укҫалла илейместӗн. Ҫӗнӗ ҫулта мӗнле парнесем кӗтетӗр? Парнесем вӑл япала вӑл паран та япала пӗтет. Пӗр-пӗрне сывлӑх сунса пурӑнсан вӑл маншӑн чи-чи пысӑк парне пек туйӑнать. Чи кирли вӑл сывлӑх. Чирлес марччӗ. Сӗтел тулли пултӑр, кӑмӑлсем уҫӑ пултӑр, пурне те юратас кӑмӑл пур. Саламлани, хӑнана кайма или хамӑра, хамӑр ҫине пӗр хӑнана, пӗрле пулнӑ тӑвансемпе, юлташсемпе. Ҫӗнӗ ҫулта пурин те йӗркеллӗ пултӑр. Ачасем мана праздникпа поздравить туни, саламласан эп савӑнатӑм те, самое главное. Хамӑр ывӑлсенчен лайӑхрах внимани, да, сывлӑхлӑ, йӗркеллӗ, лайӑх пулмалла пултӑр и все. Кӗтетпӗр мӗн те пулин лайӑххине, кӑмӑла каяканнине. Ман мӑнуксем чылай. Ҫавсем лайӑх вӗренсе пӗтерччӗр, чи паха парне ҫав пулать. 2021 ҫул интереслӗ те тӗрлӗ енлӗ пулӑмсемпе пуян пулчӗ. Эпир, Чӑваш наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем, сирӗнпе ҫулталӑкӗпех пултӑмӑр. Ҫывхарса килекен 2022 ҫул пуриншӗн те ырӑ шанӑҫпа тата савӑнӑҫпа, ҫӗнӗлӗхсемпе тата манӑҫми туйӑмсемпе тулли пултӑр. Шухӑшласа хунӑ мӗнпур ӗмӗт пурнӑҫлантӑр. Пӗтӗм ырӑ пуҫарулӑх тата ҫитӗнӳ пирӗнпе юнашар пулччӑр. Сире юрату, телей, сывлӑх сунатпӑр. Чипер юлар.